Salam sejahtera man kam kerina kekelengen kami, perpulungen ni Tuhan, i japa pe kam ringan. Pengharapen kami, kam kerina lit i bas keadaan sehat-sehat. Mari dage sibenaken perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda, radu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 257, siendeken kari bagian si pemena ras si pelimaken. Kuberitaken Berita Si Meriah, ku kalak lapis ndeleta kelola, si la payo kerina banci robah, adi Dibata si mereken serpang luah. Nterem denga kalak si kelsengen, erbahan jumpa rusur kebiaren, piala nai botehna pe tumburen, daram-darami ingan mantun dalen. Siberitaken Berita Si Meriah, ku kalak lapis ndeleta kelola, bas si la payo kerina banci robah, adi Dibata si mereken serpang luah. Lanam pe mbelang si man perani, si mehulina minter muat bagi, e maka ola si dalih-dalih, banci ngedungi adi si ras-rasken. Siberitaken Berita Si Meriah, ku kalak lapis ndeleta kelola, si la payo kerina banci robah, adi Dibata si mereken serpang luah. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, si enggo milih kami jadi ajar-ajarNdu, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, sebab i bas perdalanen kegeluhen kami, tetap tangkas igejap kami lias ateNdu si nampati kami, si mbereken keselamaten man kami. Malem ate kami ersembah ku Kam. Bapa, bas berngi enda enggo sikap kami kerina guna ndengkehken kataNdu, ngerana Kam man kami, Tuhan. Petangkas sura-suraNdu man kami kerina, gelah reh ngasupna kami ndalanken sura-sura Tuhan i bas geluh kami. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungen man banta i bas minggu enda, ibuat i bas kitab Yohanes 4 ayat 3 seh 42. Bagenda katana, Nterem kalak Samaria i bas kuta e tek man Jesus erkiteken nina diberu e, "Iturikenna man bangku kerina si enggo pernah kubahan." E maka kenca jumpa kalak Samaria e ras Jesus, ipindokenna gelah ola lebe Jesus lawes. Perbahan si e, dua wari dekahna Jesus i kuta kalak Samaria e. Kenca Jesus ngajar, reh teremna pe kalak si tek. Jenari nina kalak e man diberu ndai, "Kami enggo tek genduari, labo erkiteken kai si ikatakenndu, tapi erkiteken kami jine enggo megi pengajarenNa, janah ieteh kami maka tuhu-tuhu me Ia si ngkelini doni enda. Tema perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda tek ras erberita. Minggu enda igelari Minggu Zending. Arah minggu enda ibabai kita kerina selaku warga GBKP mengingat kembali proses pekabaren Injil i tengah-tengah GBKP. Mulai kin pekabaren Injil si ilakoken Zending Belanda seh ngasa genduari. Arah Minggu Zending enda perpulungen ni Tuhan banci sirunut mulihi i bas pengalamen kegeluhenta, uga nge semangatta i bas kita nehken berita. Tetap nge enda kita antusias nehken Berita Si Meriah, enda jadi penungkunen man banta. I bas pengalamen kegeluhenta, perpulungen ni Tuhan, melala kal hal-hal si menarik si pernah sialami alu antusias kita nurikenca, mberitakenca man kalak si deban. Misalna, pernah kita sakit, penakit e mekelek kal, janah lit sekalak si ngasup nambari penakit enda ndai, ntahna pe lit tambar si mesinteng i bas kita nambari penakitta enda ndai. Janah enda siberitaken man kalak si deban ku japa pe situriken pengalamenta madan i bas penakit nari erdandanken sada tambar. Ras banci saja kita erberita ka kerna daerah-daerah si kunjungi kita, si iakap kita mejile. Banci ka kita erberita kerna pangan-pangan si ntabeh si pernah idahi kita. Ras erbage-bage tren di jaman enda si iakap kita menarik, situriken e secara antusias man kalak si deban. Ibandingken si e, uga nge antusiasme kita i bas nehken Berita Si Meriah. Tetap nge enda kita semangat mberitaken kerna keselamaten si ibereken Yesus man banta? Apai nge kita semangaten nuriken perkara-perkara doni enda ndai, asangken kerna keselamaten si enggo idat kita i bas Yesus Kristus? Enda penungkunen si mabai kita guna mengevaluasi perdalanen kegeluhenta i bas nehken Berita Si Meriah. I bas renungenta sekali enda, siidah uga perjumpan sekalak diberu Samaria ras Tuhan Jesus. I bas sada paksa, Jesus nadingken daerah Judea, mulih Ia ku Galilea. Janah i bas perdalanenNa enda ndai ibentasina daerah Samaria, tepatna gelarna kuta e Sihar. I bas perdalanen enda ndai, Jesus ngadi beristirahat i bas sada sumur, e me sumur Jakup. Ia beristirahat tupung ciger. E maka tupung Jesus lit i bas sumur Jakup enda ndai, reh me sekalak diberu Samaria. Atena mbuat lau. Jesus mperkuanken diberu Samaria enda ndai. Enda hal si luar biasa, si erbahanca tuhu-tuhu sengget diberu Samaria enda ndai. Engkai? Sebab i bas tradisi kalak Jahudi, labo ia nggit kal singgur ras kalak Samaria. Kalak Jahudi memandang rendah kalak Samaria. Lit gap sosial antara kalak Jahudi ras kalak Samaria. E maka tupung iperkuankenna diberu enda ndai, sengget ia. I bas pengalamen kegeluhen, adina jumpa kalak Jahudi ras kalak Samaria, biasana ia menghindar. Nilah ia. Ras pe adina lit sekalak anak kalak Jahudi si ngenan ras kalak Samaria, Ersura-sura ia erjabu, maka kalak Jahudi labo erbahan kerja erdemu bayu, tapi ibahanna acara kematen. Acara kematen enda ngataken maka adina sekalak kalak Jahudi erjabu ras kalak Samaria, e berarti enggo ianggap mate. Bagenda me gap sosial antara kalak Jahudi ras kalak Samaria. E maka tupung iperkuanken Jesus kalak Samaria enda ndai, tuhu-tuhu ia sengget. Janah i bas percakapenna pe selanjutna, teridah uga Jesus meteh kerna status sosial diberu Samaria enda ndai, i ja ia enggo lit lima kali hubungenna ras dilaki-dilaki la secara resmi. Jadi, tole pe Jesus ngataken makana ia kap lau kegeluhen. E maka dungna diberu enda ndai nandai Jesus, ikatakenna, "Kam kap Mesias, si ngkelini doni enda." Diberu enda ndai tek ia nandangi Tuhan Yesus selaku Mesias si ngkelini doni enda. I bas perikop renungenta sekali enda, siidah kenca diberu enda ndai jumpa ras Yesus, itandaina Yesus, tek ia man Jesus, lawes ia ku kuta, mberitaken kerna perjumpanna ras Jesus Kristus. Diberu enda ndai nuriken man anak kuta Sihar enda ndai, maka ia jumpa ras Mesias, Mesias si tuhu-tuhu meteh kerina kecibal geluhna. Pemberitaan si lakoken diberu Samaria enda ndai tuhu-tuhu menarik perhatian. E maka ijumpaina Jesus, janah nina man Jesus, "Ola kam lebe lawes. Tadinglah i bas kuta kami enda." E maka kidekah dua wari Jesus tading i bas daerah Samaria enda ndai, janah i bas paksa e me iberitakenna Berita Si Meriah. Seh makana nterem kal anak kuta enda ndai tek nandangi Jesus. Labo hanya terjeng kai si iberitaken diberu Samaria enda ndai, tapi pe mbages tambah penandaina kerna Jesus arah pengajaren Jesus kidekah dua wari i bas kuta enda ndai. Bagenda me siidah perjumpan diberu Samaria ras Jesus Kristus, justru diberu enda ndai mpembarken berita e man anak kuta Samaria. Jadi perpulungen ni Tuhan, i bas kita mperingeti Minggu Zending enda, ibabai kita ku bas piga-piga perenungen rikutken bahan PJJ-nta enda, bage pe kerna perdalanen penginjilen man kalak Karo. Perenungen si pertama banci sibuat e me, maka kalak si enggo nandai Kristus ertanggung jawab ia mpetandaken Kristus e man kalak si deban. Orang Kristen memiliki tanggung jawab untuk memberitakan Injil. Setiap orang Kristen, tanpa pandang bulu, kita memiliki tanggung jawab mpetandaken Yesus Kristus man kalak si deban. Injil harus dilipatgandakan. Injil harus ipeseh ku bas belang-belang doni enda. Rikutken pengajaren Tuhan Jesus man murid-muridNa, ope perikopta enda, Jesus ngatakenca maka page enggo megersing, enggo seh paksana rani. Nina ajar-ajar Jesus, "4 bulan nari kap maka rani." Tapi nina Jesus, Lang, genduari pe peranin e enggo metua. Ertina, masa rani enda labo ndekah. Masa rani e singkat, e maka labo banci kita tertaren-taren. Adina la iperani, peranin e banci rontok, e maka labo tertimai kita pagin sebulan nari tahun si reh. Sebab masa peranin tuhu-tuhu singkat. Enda banci siidah i bas pengalamenta bergereja. Pernah sekalak perpulungen ngataken, "Maka aku la lebe ilibatken i bas pelayanen pendeta," nina. "Apalagi i bas dahin penginjilen, sebab aku sangana kal aktif i bas pendahinku, pagi kenca aku pensiun, je kubereken waktungku diriku guna nehken Berita Si Meriah," nina. Langa seh pe pensiun, kalak ndai enggo ngadap man Tuhan. E maka, bagi kai si ikataken Jesus, masa tuayan itu tidak panjang. E maka, labo banci kita tertaren-taren, setiap hari kita menuai. Bage pe, i bas kita nehken Berita Si Meriah, si peduaken si perlu siinget, Allah sering sekali memakai orang-orang yang lemah, orang-orang yang tidak diperhitungkan untuk pekerjaan yang besar. Mungkin saja lit nge i bas pikirenta, uga nge harusna nehken Berita Si Meriah. Kita la percaya diri nehken Berita Si Meriah, erdandanken la siakap lit kapasitasta i bas nehken Berita Si Meriah e. La siangka kai si harus silakoken i bas kita nehken Berita Si Meriah. Seh makana melala nge kalak Kristen diam, vakum, tidak melakukan penginjilan, erdandanken ianggapna la ia mampu ndahiken dahin e. Penting pe siidah i bas perenungenta si peduaken i bas paksa enda, maka sering sekali Allah memakai orang-orang yang lemah, orang-orang yang tidak menarik, orang-orang yang tidak diperhitungkan di tengah-tengah masyarakat, justru Tuhan pakai untuk pekerjaan yang besar, untuk memberitaken Berita Si Meriah, bali ras pengalamen diberu Samaria enda ndai. Secara status sosial, diberu enda ndai tidak diperhitungkan, bahkan dianggap sebagai perempuan persundal. Icap sebagai diberu perdenggal. Tetapi Tuhan memakai perempuan Samaria untuk membuka jalan memberitakan kerna Yesus Kristus i kuta Samaria. Labo lit alasenta ngataken la kita ngasup, la kita memiliki kapasitas, sebab setiap orang Tuhan pakai untuk beritaken Berita Si Meriah tanpa memandang status sosial kita, tanpa memandang strata kita, latar belakang pendidikan kita. Tuhan pakai orang-orang sederhana untuk pekerjaan yang luar biasa. Alu bage, teruslah kita meritaken Berita Si Meriah, sibenaken i bas lingkungan ataupun lingkaran yang paling kecil. Pesan Jesus man ajar-ajarNa, ope denga Ia nangkih ku Surga nina, "Beritakenlah Berita Si Meriah mulai i Jerusalem nari, Judea, Samaria, seh ku bas belang-belang doni enda." Ertina Jesus ngataken man banta, beritaken Berita Si Meriah, benaken i bas lingkaran terkecil, e me keluarga kita, kemudian sanak saudara kita, teman-teman kita, seh ku bas belang-belang doni enda, sejauh kaki kita melangkah, kita akan memberitakan Berita Si Meriah. I bas nehken Berita Si Meriah, labo langsung orientasinta kita er-PI, memenangkan jiwa sekian ribu orang. Labo e ngataken maka kita enggo berhasil nehken Berita Si Meriah. Mulai dari lingkaran yang kecil. Adina siidah uga Pilipus nehken Berita Si Meriah nandangi sekalak menteri i Etiopia nari. Menteri enda melakukan perjalanan antara Jerusalem lewat Gaza. E maka ioge-ogena kitab Nabi Jesaya, la iangkana, ituriken Pilipus kai erti si iogena enda ndai, dungna tek ia nandangi Yesus Kristus. Sekalak menteri i Etiopia nari akhirnya membawa Injil ku negerina i Etiopia hanya dari satu orang. E maka, ola mis kita terbeban meritaken Berita Si Meriah harus spektakuler. Dimulai dari hal-hal yang kecil. Bahkan satu pribadi saja kita injili, maka pribadi yang sudah mengenal Yesus Kristus akan terus memberitakan Berita Si Meriah. Adina multi level marketing, MLM, berani ia melipatgandakan anggotanya. Mengapa orang-orang Kristen yang melebihi daripada manajemen MLM ah ndai tidak berani melipatgandakan orang-orang percaya i tengah-tengah doni enda? Jadi, perpulungen ni Tuhan, marilah terus kita erberita. Si ituriken kita e me pengalamenta erdibata, penandaita kerna Yesus Kristus. Adina sinen pe diberu Samaria enda ndai, labo sempurna kal si iberitakenna kerna Jesus enda ndai. Iturikenna lit sekalak Mesias si nandai aku, nina. E maka alu antusias kalak Samaria enda ndai meminta Yesus menjelaskan, meminta Yesus tinggal di daerahnya. La sempurna si ilakoken diberu Samaria enda ndai, tetapi Yesus Kristus bekerja menyempurnakan pengenalan orang-orang Samaria akan misi Yesus Kristus selaku Juru Selamat si reh ku tengah-tengah doni enda. Bage pe si ilakoken kita i bas nehken Berita Si Meriah, banci saja labo sempurna, hanya sebatas apa yang kita tahu, yang kita kenal dengan Yesus Kristus, tetapi Tuhan akan menyempurnakannya. Bagi kai si ikataken Paulus i bas kitab Korinti, kita nuansa, kita niramsa, tetapi si mereken pertumbuhen e me Yesus Kristus. Mari kita nehken Berita Si Meriah, baik secara personal, pribadi-pribadi, ku ja kita lawes sehken Berita Si Meriah e. Bage pe secara kolektif i bas tengah-tengah gerejanta. Enggo minda melala kal ibuka gerejanta program-program guna nehken Berita Si Meriah, baik i bas tingkat sektor, runggun, klasis, bage pe sinode. I bas si enda tetap kita muat bagin. Sebab si inget pe uga penginjilta, perberita si meriah si reh i Belanda nari. Alu militan ia nehken Berita Si Meriah man kalak Karo. Aminna pe awalna penginjilen si reh ku taneh Karo erdandanken agenda politik pemerintah Belanda guna mengamankan perkebunannya i daerah Deli, tanah Deli. Tetapi perberita si meriah e tetap nge enda murni ndahiken dahinna nehken Berita Si Meriah. Labo gampang mereka meninggalkan negerinya, njumpai kalak Karo si tupung e masih sarat dengan kehidupan mistik. Kalak Karo si langa mengecap pendidikan. Kalak Karo si labo ngeteh kerna kesehaten, bage pe uga nggeluh berkualitas, e kalak Karo langa iangkana tupung e. I je me perberita si meriah i Belanda nari menginjili dengan sabar, mendampingi kalak Karo, mbabai kalak Karo guna nandai Yesus Kristus. Mbabai kalak Karo meteh uga pentingna pendidiken, meteh uga pentingna kesehaten ras erbage-bage kegeluhen si mehuli. Bukankah semangat penginjilan dari Belanda terus enda menyemangati kita i bas nehken Berita Si Meriah? Jadi perpulungen ni Tuhan, nehken Berita Si Meriah menjadi tanggung jawab setiap orang percaya. Tuhan si masu-masu kita. Mari ras kita ertoto. Bujur ning kami man baNdu Tuhan, i bas kami enggo ngaloken kataNdu. KataNdu si ngajari kami guna erberita ku belang-belang doni enda, beritaken kiniteken kami man Tuhan Jesus selaku Juru Selamat kami. Tuhan, sampati kami guna ndalanken kataNdu, i bas Jesus kami ertoto. Amin. Gundari sepaksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita nehken persembahen, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 400, siendeken kari bagian si pemena ras si peduaken. Siberitaken Berita Si Meriah, ulanai ipedeka-deka. Ku sebelang-belang doni enda, seh ku kerina bangsa-bangsa. Yesus kap si mada persuruhen, mari dage siberitaken. Siberitakenlah kata ni Dibata, Kesah Si Badia kap si peturahsa. Cidahken arah kata ras perbahanen, jadi kesaksian man jelma si nterem. Sipemarken berita keriahen i bas geluh ni perpulungen. Ersada i bas sada rarasen, kerina si keleng-kelengen, pas si mehulilah si toganen, radu ras si sampat-sampaten. Siberitakenlah kata ni Dibata, Kesah Si Badia kap si peturahsa. Cidahken arah kata ras perbahanen, jadi kesaksian man jelma si nterem. Toto kita. Bapa kami, si enggo ndilo kami guna nehken Berita Si Meriah, ngataken bujur kami, i bas Kam make kami mempercayaken Injil guna iberitaken ku tengah-tengah doni enda. Alu bage Bapa, pakailah kami tetap kerina ngawan perpulungenNdu. Ermeriah ukur kami guna nehken Berita Si Meriah. Pakai kami muat bagin i bas nehken Berita Si Meriah. Apakah arah dana, waktu, terlebih-lebih ibereken kami diri kami guna nehken Berita Si Meriah. Bage pe sampati kami, Tuhan, gelah alu ermeriah ukur pe kami nggit nampati keperlun-keperlun pekabaren Injil i bas kerina wilayah pelayanen GBKP. Tuhan, sampati kami i bas ndalanken misi penginjilen enda. Ertoto kami kerna kegeluhen kerina perpulungenndu, khususna i bas Runggun Pasar Pitu enda. Tetap Kam si numpak-numpak kami i bas kerina perdalanen kegeluhen kami. Tetap kami ernalem man Tuhan. Erbage-bage perbeben si hadapi kami, Bapa. Tapi kami megegeh erdandanken kuasaNdu si iampekenndu i datas kami. Tuhan, perpulungenndu si lit i bas keadaan sakit paksa enda, pegegehi ia, Tuhan, bereken man bana ketetapen ukur, semangat, terlebih-lebih kuasa kesembuhen, berekenndu man kekelengen kami enda kerina. Itotoken kami kerna pemerintah kami i bas menangani erbage-bage persoalen i tengah-tengah bangsa enda, si berusaha mereken keadilen, kemakmuren man warga Indonesia, khususna i bas dunia kerja. I ja pemerintah kami mengeluarkan Undang-Undang Cipta Karya si erbahanca turah ka keributen-keributen i bas bangsa kami enda. Tuhan, mindo kami. Kam erdahin i bas pemerintah kami, gelah upaya-upayana mbereken kesejahteraan, keadilen i bas dunia kerja pe tetap ia megegeh. Aminna pe lit kalak si erbahan kekacauan, la engkurangi semangat pemerintah kami, e maka tambahi Tuhan gegeh man bana. Bage pe i bas menangani pandemik COVID-19 enda, berekendulah lalap man pemerintah kami kebijaksanaan, gelah teremna kalak si madan i bas sakit penakit enda. Proses penemuan vaksin anti corona pe tetap itotoken kami, itopang kami arah pertoton kami, gelah penemuan vaksin enda erdalan alu mehuli, lebih cepat, ras lebih berkualitas. E maka Bapa, tuhu-tuhu sampati pemerintah kami i bas kerina komponenna. Bapa, ertoto kami kerna kami pe selaku warga GBKP, bereken man kami kecerdasen guna njagai kesehatan kami. Tuhan, dengkehkendulah pertoton kami, ipeseh kami i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami. Mari ras-ras kita ertoto, bagi si enggo iajarken Tuhan Yesus ninta dage, Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Jadi bagenda me renungen PJJ-nta sekali enda, mari siterusken percakapenta i bas tengah-tengah keluarganta alu erbahan diskusi. Sampai jumpa kita i bas minggu si reh. Salom.